Ini gua lagi minum bir petok Empok Ila. Lo lihat. Tuh. Bir peletok. Iya. Rasanya anget banget. Soalnya apa yang bikin anget? Di dalam ramuan ini, Cing, ada rempah-rempah. Ada jahe, kayu secang. Pokoknya rempah-rempah Indonesia ngumpul di sini semua. Praktis tinggal nih, tinggal minum doang. Emang enak apa? Eh, lu pengen ya? Iya bukan, itu juga pengen ngerasain. Lu cobain aja kalau gak percaya. Tuh. Nah, gimana, gimana, gimana? Wah, Ah, pokoknya buat encang-encingnya Babe semua nih ya. Keluarga Betawi nih, cocoknya minum ginian nih. Nih, anget kan? Ya kan? Enak bener. Heeh. Kerasa banget khasiatnya. Tadinya awak saya jadi pegel-pegel lantaran minum ginian. Jadi strong. Ini namanya bir petok Empok Ila. Pokoknya soal mutu kualitas, mantap. Dijamin halal. Itu dia. Ini minuman ramuannya mengandung macam-macam apa tadi? Rempah-rempah. Rempah-rempah yang Iya. kagak mabokan. Kalau yang lain-lain mah mabok yang gemuruh. Ini mau berapa botol juga badan jadi sehat. Sehat ya. Jangan lupa bir peletok Empok Ila. Hehehe.